Julai 2020 buidbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State ottu Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór Koksbazaror elaka sára loiyé de Ruáingga musolman ókkol kessú Mondu Butidongor mazé nizor nizor bíçar mazé wafes zaiyóre tákibolla buliyóre aiyédde asé. Ziín niki Bangladecór Ruáingga rifujir kemottu Ruáingga musolman ókkol nizor nizor farar mazé wafes aiyér, hítarare Bormar decór hókumote bekanuni gólor gaide en hoiyóre dóri dóriyóre ek haza 6 macór dóre ziyól marer. Julair 17 tarikor mazé Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifujir kemottún 18 zon Ruáingga musolman Mondu Butidongor mazé aiccé. 18 zon Ruáingga musolman aiccé de héçe fañs zon gura fuain ar 13 zon dhoóñr manúic. 13 zon dhoóñr manúic híin bekanuni gólor gaide en hoiyóre moddimar dára diyóre 13 zonoré 6 macór dóre ziyól maijjé en hoiyóre Mondur tará tuijjé gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifujir kemottu beggúne bekanuni Ruáingga musolman hoitó só zon Bormar mazé góille gái, híntin 44 zonolla ehón kes kúille, bad baki asé de híinoreyó ehón sáit goríyoré hítarareyó bekanuni góille de moddimar dára diyóre 6 macór dóre ziyól maribó en hoiyóre Monduttún gotahailla hítarar egena gucí ókkolé boyan goijjé. Héçe ehón 14 zon Ruáingga musolmanoré Covid-19 biyaram asé de hétolla buliyóre hítararé dhaktorhánar mazé tuliyóre dabai gorér, hítarar biyaram gom óile hítarareyó kuthor mazé tuliyóre bekanuni Bangladecóttu gólor gaide moddimar dára ókkol diyóre 6 macór dóre ziyól maribó en hoiyóre Mondur tará tuijjé gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Julair 17 tarikor mazé 18 zon Ruáingga musolman ókkol Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottún Mondur mazé aiccé de héçe fañs zon gura fuain. Fañs zon gura fuain híinoré ziyól no mare, hítararé farar óicoré muadde hítarar egena gucír átor mazé gosái diyé en hoiyóre Mondur tará tuijjé gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Arkan State or mazé Bormar decór zalem military ókkolé, security force ókkolé, terrorist Mog ókkolé niyaiyóre Ruáingga musolman ókkolóre zulum gorónor zoriya bec issá Ruáingga musolman ókkol Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé zaiyóre sára loiyé. Héçe sára loiyé de híntin Ruáingga musolman ókkol nizor decór mazé wafes aibólla buliyóre kessú Ruáingga musolman ókkol Mondu Butidongor nizor nizor fara ókkolor mazé gólor gái. Nizor farar mazé gólor gái de Ruáingga musolman ókkol iín bekanuni gólor gái en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu hítararé immigrationor moddimar dára diyóre 6 macór dóre ziyól mare. 6 macór dóre ziyól mariyóre baade hítara Arkan State or mazé yar age tákil de héndilla document ókkol asé de hétolla buliyóre nizor nizor farar mazé wafes foóñsai dibó en hoiyóre Mondur tará tuijjé gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé fottí din beca beci lorai solar mazé asé. Mindia town or elakar Cimpa Biu buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé gotahailla Bormar decór hókumotor militaryr tinnán garíre Mog bagiye main bum fúraiyóre lorai salaiye. Main bum fúrai lorai salonor zoriya garí tinnán báñgi suriyóre nuksan ói giyói. Military ókkoló beca beci moijjé ar beca beci gáil óiye en hoiyóre faiya manúic ókkolé boyan gorér. Gotahailla zaga híyanor mazé Mog bagiye Bormar decór hókumotor militaryr garír uore main bum fúraiyóre guli salonor zoriya, lorai salonor zoriya cíngor maiyafua uggúa gáil óiye en hoiyóre faiya manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Ehón Arkan State ottu Bormar decór hókumotor military ókkolé Mog bagiré sáf gorí nistú nabud goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar Arkan Armyye Arkan State or mazé hítarar hókumot salaibólla buliyóre kucíc gorér. Thaim ibár mazé ek dhaiyó fissá no zar de októr mazé ehón Mog bagi ar de military dormiyanor mazé fottí din lorai solar asé. Ehón Mog bagi ar de military dormiyanor lorai zoriya kessú hom 2 lak foijjonto manúic Arkan State or mazé gór bari sariyóre refugee óiye en hoiyóre refugee ókkolóre modot goré de dhai ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan State or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor lorai mazé fottí din public ókkol morat ar de gáil ówar mazé yó asé. Héndilla Kayin State or mazé Patuen Miune buli hoiyóre town asé de híyanor, Pulute buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Bormar decór hókumotor military Kayingor maiyafua uggúare dóriyóre mari féli híbattún átor mazé, golar mazé cúna candi accíl de híinoré hariyóre loi félaiye en hoiyóre Kayin State ottún KNU r concern group hoó de híbar torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Kayin State or Papua Mune buli hoiyóre town asé de híyanor Pulute buli hoiyóre fara asé de híyanot táke de 40 bosóijja maiyafua Nomuno hoó de híbare 8 lombor CCA Kuekeye Tanaco buli hoiyóre Bormar decór hókumotor military headquarter asé de híyanor Sakata Matate ziyán niki Kamara 405 lombor terang asé, terang híyanor military duizone July 16 tarikor mazé maiyafua híbare dóriyóre mari félaiye. Maiyafua híbare dóriyóre mariyóre baade híbar golar mazé accíl de cúna candi, ar thengor mazé accíl de cúna candi ókkolore hariyóre loi félaiye. En hoiyóre KNU concern group hoó de híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. KNU concern group hoó de híbaye Bormar decór hókumotor military ye Kayinor maiyafua uggwáre mari féliyóre cúna candi hari loiyé de mamala inor babote zendilla action lowa foré héndilla action loibolla buliyóre Bormar decór hókumotore aroz goijjé. KNU r bagita hoó de híbaye Bormar decór hókumotor military loiyóre lorai no goríbo, mamalare cántir sáte tebilor uore furaibolla NCA buli hoiyóre habos goijjé de habos íbar mazé sain goijjé. Ehón Cina de Indiyar bordaror dormiyanor mazé mamala óiye de mamala yíanor babote Cinar hókumotor torfóttun Indiyar bordaror mazé ziín niki military ókkol ainníl, military ókkol híin ehón fissá loi giyói en hoiyóre Cinar hókumotor torfóttun boyan goijjé. Kintu héndilla boyan goilleyó bordaror mazé uñsor uñsor zaga ókkolot Cinar hókumotor torfóttun dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol meçir mazé gañrai di giyói en hoiyóre hóbor ókkolor mazé héndilla lekér. Ehón doóin Cinar mazé, Cina de Amerikar dormiyanor mazé dinottú dine fosad becá bicí bari aiyér de hétolla buliyóre Indiyar bordarottún aró Cinar doóin doijjar mamala becá bicí zorurot óiye de hétolla buliyóre Cinar military ókkol ehón Indiyar bordarottú loi zargói en hoiyóre kessú loraire study goré de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Kintu Cinaye héndilla Indiyar bordarottú military ókkol fissá loi gileyó ehón bordar híyanor mazé Indiyar hókumotor torfóttu lorair tengari ókkol loi giyé ar lorair plane ókkol loi zaiyóre lorair training ókkol becá bicí der en hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttu boyan goijjé. July 17 tarikor mazé Indiyar kakuere uzico baade Indiyar military uñsol tokkar zimmadar ókkol zaga híyanor mazé nize baze zaiyóre saiyé en hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón doóin Cinar doijjar mamalar babote Amerika ar de Cinar dormiyanor mazé dinottú dine fosad bari aiyér de thaimor mazé ehón Amerikaye lorair helicopter plane ókkol lanir uçalama gorí fare de héndilla diyan zaáz doóin Cinar doijjar mazé foóñsai diyé. Doóin Cinar doijjar mazé foóñsai diyé de mamala yíanor mazé British cámil no óibolla, Amerikar fúañti sáat no dibolla, Amerikar fúañti sáat diyóre Britishor zaáz ókkol doóin Cinar doijjar mazé foóñsai no dibolla buliyóre Cinaye Britishore warning diyé. Britishor mazé asé de ar ambassador-e Britishor hókumotore gotá hailla aroz goijjé de héçe ehón doóin Cinar mazé, Cinar de Amerikar dormiyanor mazé dinottú dine fosad barer de híyanor mazé Britishor hókumotor torfóttu dohól no dibolla zaga híyanor mazé lorair zaáz ókkol Amerikar hókumotor fúañti niyaiyóre cámil gorí no dibolla buliyóre Cinar hókumotor torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón doóin Cinar doriyar mamalar babote Amerika ar de Cinar dormiyanor mazé dinottú dine fosad becá bicí barer. Ar héndilla ehón doóin Cinar mazé Japanor torfóttuno lorair plane ókkol uçalama gorí fare de héndilla zaáz ekkán toiyar gorí diyé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé leikké. TMTV-r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé becá bicí cúkuriya.